Hai fun friend, ayo kita main-main yuk. Have fun guys. Naik kereta api, tut tut tut. Siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan perjuangan. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Usir, tiket kereta. Gimana Zo? Seru nggak Zo? Seru? Bolak balik. Bolak balik kemana aja? Terus ada itu. Ada apa? Lihat itu. Lihat apa sih? Lihat itu. Apa? Oh, seru ya? Tiket. Tiketnya mana coba? Ya. Coba. Mana tiketnya? Ayo hitung. Ayo hitung. Satu. Dua. Tiga. Dan banyak. Banyak. Ternyata pesan Kenzo hari ini adalah perbanyaklah jalan-jalan guys. Dadah, sampai jumpa di video Kenzo lain kali ya. Sampai jumpa, dadah.